Хула кунӗнче тӗп урама вун-вун тӗрлӗ службӑсен техники тухрӗ. Инкек сиксе тухман. Техникӑсем парада тухнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех Анастасия Алангина пӗлтерет. Парада 150 яхӑн техника илсе тухнӑ. Юр тасатакан, ҫул паллисене сӑрлакан, кунта ытларах ҫул-йӗр ҫинче ӗҫлекен техника. Унсӑр пуҫне васкавлӑ пулӑшу, пушар машинисем. Чылайӑшне ҫынсем кунсерен асӑрхаҫҫӗ пулсан, йывӑр теекен автокрана вара хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут курчӗ. Унпа стройкӑра, заводра, ГЭСра ӗҫленӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. 110 тонна яхӑн тиев йӑтма пултарать вӑл. Хыҫҫӑнах кунта пултарулӑх бульварӗ ӗҫе пуҫӑнчӗ. 70 ытла лапамра юрӑ-ташӑ ӑстисем, спортсменсем, ҫутҫанталӑка хисеплеме вӗрентекенсем пухӑннӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн хастарӗсем, сӑмахран, ҫынсене кӗске юрӑ-кӗвӗ сыпӑкне итлеттерсе хӑйсене юрлаттарчӗҫ, чи маттуррисене парнепе савӑнтарчӗҫ. Пӗрисем юрласа ташлаҫҫӗ пулсан, теприсем йывӑҫ лартрӗҫ. Ҫапла майпа ҫитӗнекен ӑрӑва ҫутҫанталӑка юратма тата упрама вӗрентрӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансене савӑнтарма Мускавран Васильев Грув параппанҫӑсен ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Каччӑсем чаплӑ шоу кӑтартрӗҫ. Илемлӗх лаҫҫисенче вара чӑваш пикин сӑнарне уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫынсене савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме республика тӳремӗнче чӑвашсем КВН ушкӑнӗ те тухнӑ. Хальхинче вӗсем юрӑ-ташӑпа, кулӑш-шӳтпе хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.